Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak kami, kali ko kito barado di rumah Guguak, suku Nan Sambilan, Balai Tangah, Jorong Sawah Kareh, Nagari Balimbiang. Kito mandaki ka ateh, yo. Tapi rumah ko ndak baunyi lai doh. Assalamualaikum. Ah, ko nyo sanak, ah. Lah mulai lapuak. Indak baunyi. Rumah Guguak ko tadiri dari ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah tiang. Mudah-mudahan ado paratian dari pamarintah daerah untuak rumah adaik yang ado di Sawah Kareh tu. Ado lasuang siko sanak. Lasuang panumbuak padi jo panumbuak bareh manjadi tapuang. Apo diameter, nampak nak ko? Tangguang gadang, diameter batang asam jawo. Onde gadang durian ah, durian dek tupai.